Dumelang bana, ho seng ho botle hwa letsatsi la Sabata. Ke le dumedisa ka lebitso le matla la Mopresidente Jesu Kriste. Ke Sabata e ntle, Sabata ya Ntate Modimo. Mme ke thabile haholo kajeno ho ba le lona. Empa pele re qala ditaba tsa rona, ke kopa re tle re kwale mahlo thapelong. Ntate Modimo re a leboha ka monyetla o fileng ona re le bana hore ntate re ke re tle ha mmoho ho buisana ka ditaba tsa hao. Mme ntate wa rona ya lehodimo re mema moya o halalelang ho bula ditsebe tsa rona hore re tle re utlwe hore o batla re tle re etse dintho jwang re le bana. Re kopa re tshepile lebitso le matla la Mopresidente Jesu Kriste. Amen. Ditaba tsa rona kajeno di tlo bua ka hore na bohlokwa ba ho etsa motho e mong hantle na bokae. Mme ke batla hore re fe sehloho sa ditaba tsa rona kajeno, dula botleng. Sehloho sa ditaba tsa rona kajeno se re dula botleng, dula botleng. Metswalle ya ka, o ke wa ba tletseng e kgolo, wa hlahelwa ke ntho e nngwe eo hlokang ho thuswa. Yaba ha hona motho ya o thusang, ke taba e seng monate haholo. Ke taba e o ka dulang o ipotsa hore na wena ha hona batho ba o ratang, ha hona batho ba o hlokomelang. Empa taba eo ha e re ame fela hore be re utlwile bohloko fela bo bonyenyane, e re ama hape bohloko bo fetisang ka ho fetisa dipelong tsa rona le maikutlong a rona, hobane re bona hore hona le batho ba sa re tsotelleng. Ke kopa ka lena re shebe taba ya rona e re reng ke temana ya hlooho. Temana ya rona ya hlooho ya bukeng ya Mateo 17:12. Jwale ha ho le jwalo, tsohle tseo le ratang hore ba bang ba le etse tsona, ba etseng tsona le lona. Ha ho le jwalo, tsohle tseo le batlang hore batho ba le etse tsona, ba etseng tsona le lona. Ke tlo le phethela ditaba tse hlahang bukeng ya Luka, kgaolo 10 temana ya 30 ho isa ho ya 37. Yona e bua ka ditaba tse ding tjena tse buang ka monna e mong ya ho thweng o ne a tsamaya a le tseleng, a theoha kae, a hlaha Jerusalema, a theoha Jerusalema a ya Jericho. Mme monna enwa ho thwile ha a sa le tseleng, o ile a kopana le dihlwela kapa bahlokofatsi ba mo nkela diaparo tsa hae, mme ba mo siya mono a le boemong ba hore a ka nna a shwa. Monna enwa ho thwe ha ntse a rapalletse mono a le maqeba, a ntse a lla, a re yaba ho feta moprista a feta, a bona hore a lokela ho feta pele hae, a mo kwekwetla, bona ke bona motho ke yena mona o rapalletse, o ntse a rotha madi mohlomong kapa o bile o sa bile a sa hlobotse bele ka sa nketse diaparo tsohle tsa hae, mme a se a bobolela lefu. Ya moprista wa kwekwetla, o feta ka tsela e nngwe, a utlwa hore ke ba ka feta pela motho eno. Yaba ha moprista a se a hlotse jwale yena tjhentjhile kapa a fetotse tsela eo ana lokela e be mo fetisa pela motho ena, ho betse ho tlo feta molefi itse le yena ha a bona motho ke yona mona o tjena, a re a tjhenke ka feta pela motho eno, a kgutla le yena a kwekwetla, a fetela thokwana mane. Ntate wa batho, so ka nahana fela o bohlokong, wa kula, wa opelwa, o ntse a re o lakatsa ho thuswa. Bontate bana ba babedi ha ba mo thusi, empa ho thwe ha ba ho feta Mosamaria molemo. Mosamaria molemo ha fumana motho eno a rapalletse, a mo nka, a mo palamisa le hona teng, a ba laela monga mona phaposing ya kamohelo, ba etse hore ka nnete ke
temana ya rona e re tseo re ratang hore batho ba re etse sona re ba etse sona le ona. Mme ka bokgutshwanyane fela ke hore fela Mosamaria eno o bontshitse hore na o batla hore batho ba bang ba mo etse jwang. Ha o batla hore batho ba o etse hantle, ba etse hantle le wena. Dula botleng ka mehla. Ho dula botleng ha ho etse hore o etse motho e mong eo mo tsebang fela botle. Bona moprista, bona molefi. E ka ba ne ba re motho re mo fumana a le mona o tla re silafatsa. Hona re se re tshwere dibebele tsa rona re se re ya kerekeng. Bana ba ka le batho bao re sa ba tsebeng, bao re sa phutheheng le bona, ba hloka hore re ba thuse. Mme ho ba thusa ha rona re ke ra ho etsa fela ha re fela re sena lerato. Elang hloko hore thusa motho tsamaya le ho morata. Ntate Modimo o re laetsa hore re rate ba bo rona jwalo ka re ratile. Re tshwanetse ho etsa bana ba bang hantle, re tshwanetse ba baholo hantle, re sa ba tsebe kapa re ba tseba. Hobane ho na le Modimo ya le hodimong ya re shebileng. Mme ntate wa rona o rata re etsa botle ka mehla. Dula botleng ka mehla. Se ke wa etsa motho e mong hampe. Hopola hore ke setshwantsho sa ntate Modimo. Hlokomela batho ba pela hao, ba shebe ka leihlo le nang le bo Modimo ka hare. Hobane hopola hore ha o bona motho o bona setshwantsho sa ntate Modimo. Ntate Modimo a re thuse hore re dule botleng ka mehla. Ntho engwe le engwe o etsa e le sekolong, e le kerekeng, e le motseng mane, hopola ho dula botleng ka mehla. Ntate Modimo a re etse hantle ha re kwaleng mahlo thapelong. Ntate Modimo re a leboha ka nako ena re fileng yona re le bana. Re ntate re ke ratamele hape ho ithuta, re ithute le morena hore la ka tsa hore re dule botleng ka mehla yohle. Ntate a lehodimo re ikatametsa ho wena hore ntate o nke dipelo tsa rona morena o di lokise ntate di etse botle ka mehla. Mme ntate wa rona lokise bonyenyane ba batho, ho sa sotelle maemo a bona, ho sa sotelle tsela eo ba bopeileng ka yona Modimo. Re kopa hore ntate o tlo re thusa hore ntate halla bohle re tle re ba tshware ka tsela eo lehodimo la hao le tlang ho thaba ka yona. Ntate wa rona lokileng re la ho se re le bana hore ntate la re hola re nne re hole botle. Ha dilemo tsa rona ntse di eketseha, re nne re eketse hape ka hore re etse botle. Re kopa tsena re tshepile lebitso le matla la